Well, continuando cu mas informe, hopi biaha ta mira un piano para y semper ya, hopi hende ta haya gana di mishi teclanan di instrumento acustico aki. Hecho ta cu pa ta doño di un piano, hopi biaha no ta tene cuenta cu esaki ta un dia lo haya un fayo cune. Y aki na Aruba tin solamente dos tecnico cu lo por drecha capaz, capacita pa drecha esaki pa bo. Well, awe nos colega Elton a bay bishita un di tecniconan aki na Aruba. Bartolomeo Sotero Snake, miho conoci como Roy Snake, ta un di esnan cu a finalisa su estudio como tecnico pa piano, esaki ta na aña 1992. Despues di un trayectoria basta largo den enseñansa, awor señor Snake ta conoci como un di e dos unico tecniconan pa piano cu tin riba nos isla. Pa e motibo ey, el a opta pa duna un curso na esnan cu lo ta interesa. Pero prome cu esey, e profesion como tecnico di piano, con dificil esaki por ta? Un curso no ta facil. Nos tin un profesion noble, ya como no ta haya tur dia. Ya, y bo mester tin cierto don pe, pero bo mester tin cierto amor p'e trabou aki tambe. Un trabou hopi responsabel, pasobra si bo no conoce e trabou, bo ta daña cos di hende. Ya, ta un trabou basta exacto, ya, bo mester tin un disciplina enorme, ya, pa bo toolsnan, pa bo pasenshi mas tanto grandi, ya, y tambe e conocimiento di e materia. Tampoco no ta tapa ainda bon. Ya, loke ta importante. E trabou riba su mes ta uno cu ta bin cu su retonan. Pa drecha of restaura un piano tin diferente aspecto pa tene na cuenta. Tin varios piano cu hopi hende tin e tendencia di pensa cu esaki no ta sirbi mas of lo no por drecha mas. Señor Snake ta duna ehempel di dos piano di e model Spinet, cu el a haya pa drecha y cu e ta fungi como material di les. Tin di bisa, mi tin di gradeci Sheila Lampe, ya señora basta edad, su oído bay hopi atras, cu el a bisa si ya, yuna mi a bisa no ta bal la pena pa tin un piano na cas. Anto mi deba mirando e curso cu mi ta bay cuminsa cune, e lo ta net bon pa e studiantenan ta ariba nan. Tin di bisa tur dos piano tabata total loss. Ya, si bo mester manda e rebuilding shop nos ta bisa pa cambia field etcetera etcetera, un capital di placa e ta costa. Dus ora mi a opta pa en todo caso wak pa nan wordo poni na un condicion cu nan ta toca. E diferente tipo di piano tambe ta bin cu nan trikinan ora ta bini riba drechamento di e instrumento acustico aki. Ora ta pidi señor Snake pa controla un piano, tin varios punto cu por constata prome cu cuminsa traha riba piano. Diagnose, con bo ta diagnostica e problema? E ta di parti n'e martiu cu e dempers, of e ta parti di e wepen, e parti memey, of ta n'e tecla. Ya, dus e pegamento. So di verdad mi si, si, ora mi persona no ta yama mi, no stay, bo sabi tin tur dos, tres tecla ta pega. Por ta n'e tecla me, tecla ta zuiver, zuiver. Pero e ta na otro parti. Ya, y esey abo mester diagnostica den 2 minuut, tal, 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 tal. Ya, anto mi si, ah, eynan e problema ta. Ya, y spinet pa nem a splica ta mas dificil of mas complica, ta tuma mas tempo, ya, pa bo saca e mecanismo anto pa bo deci. Pasobra tur cos ta compacto. E otronan ta tiki mas espacio, bo por traha mas facil. Ya, ne, ne, ne vertical cu upright, por ehemplo, ya, bo ta los e konopi na ariba pa saca den 2, 3 minuut. Spinet no, e ta tuma mas tempo. Den nos proximo edicion di Noticia di Anochi nos lo amplia mas riba e curso pa e 4 piano tecnico cu lo finalisa nan curso djabierne awo.